Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas, selamat hari Minggu madihamu salut da amanginang. Andorang sota puka par mingguan di Manogoton, jumulo mahita martang yang di bagasan rohat. Amin. Tapuji debata sian buku ND 125 ayat sada sahat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumampalangit dohotan noon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do manginit pathu sian jorgon. Say do pakon maaw, jala asiroham di aw, ay pujung jalan hadangol do aw. Hodo ale Jehovah, dihanguluton rohak, ale debataku, marhaposan tuho doaw, say unang pailaaw. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale ama namin na dipandot.
para sirohana sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai. Dilehon ho do ibana humokop hami, mamorsan dosa nami sahatu hau na pinarsilangi. Sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami, mangka porsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang mandeli hami alani dosa nami. Alai asi postitutu rohanami di asini roham nagudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak aholongan di rohami. Amin. Patik ni debata di minggu okulis yang patik sada sahatro patik 10. Patik sada. Au do Jahoba debatam nina debatata. Dan jadi marangkup au bahenonmu debatam. Patik paduahot. Dan jadi ganoanmu jala dan jadi sumanunmu. Manang ahana di banua gijang. Dohot na di banua tonga tongaon. Ro dina di bagasan aik na toru ni tano. Yang go tungga besi sombaon manang sikoloan. Patik patuluhon. Dan jadi dohononmu buarni debata. Yang go soture dalana. Ai hona uhumna dosogot akana marsine yang di luar. Patik paopaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggu. Dina onom ari ma ulah hamu nasa sikulaonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradiana ni Jahoba di Batam do. Dan jadi ho mangula anggo dinasa dari. Manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru. Ro dipinahanmu, ro di hutani halak, pena mangebati hutam. Aidina onom ari do ditompa di bata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibahini do umbahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiana nai jala di parbadi. Patik palimahon. Kon pasangaponmu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nani lehoni Jahoba di Batam diho. Patik pa onom unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakop. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olom katidakon hatanas ho tutumarahon dongan hojolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliang ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lombuna,
manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha paduk ni debata taringotu patik na sapului, ondo, au do Jahoba debatam nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala para parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut pataluhon ro di sudut paopaton, pinopan ni angka na sogo roha di au, alai asi dorohaku di akka nama ribu-ribu, akka na marholong ni roha di au, naso mangalausi patiki imas ahatna, atong rap mangido gogo mahita mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Atau poti madosata di adopan ni debata martangyang mah. Ale Tuhan debata pargogo nasto. Parasi roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus di panguluhan. Kami halak pardosa na dangolon ro tujoloni habang sahabadion mi manapoti dalam mangunggak pondosa nami. Mansay jojot warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami naroai. Dang waholongi hami ho sian nasa rohan nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami. Nang donga nami dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado diri masmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuang tu si asini roham nagodangi mangido sian nasa rohan nami hasesa ani dosa nami saluna. Sai urupi mahami paubahon rohan nami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak aholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asi maroham di hami halak nadangol.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokindo hutadikon ho, alai papungupungan ku maho muse, marhite-hite aka asin ni roha godang. Tagan di parpian ni muruku, hutabinuhon bohiku, satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na, asiaku ho, nina Jahoba si paluaho. Asangapon madibata na dikijang. Amin. Tabege mahatani debata turpuk ni ari minggu okulion sian sada Korin ayat 10 walu sahatro di ayat 25 tajaha kita margati soring di ayat pudihon prakita manjah. Surung ni jamita nataringotu silang ni Tuhan. Ai hato ondo hata nataringotu silangi di rohani akka nalaho mag alai hagogo ni debata doi di kita nam dapotan haluaon. Ai natar surado wagawon habituon ni nabisu tialahu bolokon rohani paroha. Di dia mana bisuk, di dia masih boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, dagabe haotoon habisuhon ni portibion di bahen debata. Ai mangiuton habisuhon ni debata, dang ditanda portibion debata marhite dalan habisuhon. Gabe di halomohon debata ma paluahon akan aporseai marhite-hite jamita haoton. Aina mangido tanda do ago halak Yahudi. Dalam mangolului habisuhon do ia halak gorik. Alai Kristus natar silangi dohu jamitaon hami. Panggasepan doi di halak Yahudi. Haoton di sipele begu. Alai di akan natar jauh nang Yahudi nang gorik. Gabe hagogo oni debata do hot habisu honi debata do Kristus kapita.
Ai umbisuk do haoto oni debata asa angka jolmai. Jala gumugo goha berleoni debata asa angka jolmai. Ima sahatna partua doakan atu mangihon hatani debata jala naum pepsa. Amin. Saha tidakon maha porsiautai songona hina tidakon nidongata saha porsiaon di sandok portion rap mahitamat au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosa natu mumpalangi do otna au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai dimana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadika andorang suhu babaw natu mau na berni di panghukuman ni silat namate terpajal di ibana di hopinas natua tu banuatoru namulak mangulu di aripatuluh manai kusturdo lau kudul siamuni debata Jahoba amanai pergona sohatu dosani disima ibana ay mamulak sobotan manghukumi halak na mangulu toh nama au porsia di tondi Parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doho dihasia saani dosa doho dihatai namadok mulak mangulu sogo daging halak na umate doho dihanguluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Huriatta HKBP Rawamangun Minggu 3 Maret 2024. Pertangyangan Wek Rabu 6 Maret 2024 pukul 10 siawib sada Wek Duren Sawit Bagasni keluarga Robert Ngaran Simanjuntak Situa Tanti Adriani Manurung SH alamat Kafling Marinir Blok Aceh nomor 8 RT 2 RW 13 Pondok Kelapa Jakarta Timur. 2. Wek Bisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Situa Nyonya HP Sinaga Buru Nababan Jalan Cipinang Kebembem Gang 2 nomor Onom RT 11 RW 13 Pisangan Timur. Tolu. Wek Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Nyonya Simanjuntak Boro Sitohang Jalan Mustika 2 nomor 8 Rawamangun tempat pertangyangan di ruang Lukas. Kamis 7 Maret 2024 pukul 10 siawib sada Wik Penggilingan di Bagasni keluarga Pendeta Satahi Maruli Panjaitan STH Boru Tagaol Perumahan Balai Warga Klaster La Seine F10-8 Jakarta Garden City Cakung. 2. Wek Jatinegara Kaum di Bagasni keluarga Situa Saud Taruli Pasaribu Boru Ritonga Kompleks PLN nomor 2 RT 10 RW 2 Jatinegara Kaum. Tolu. Wek Rawasari Cempaka Putih di Bagasni keluarga Nyonya Tobing Boru Huta Barat Jalan Cempaka Putih Tengah 10 Pitu nomor 10 Pitu Cempaka Putih. 4. Wek Cipinang di Bagasni keluarga Sumondang Simangucong SH Boru Sitomorang Jalan Cipinang Baru Bunder Sada nomor 10 Sada Cipinang. Pandidion Nabadia Minggu Sadarion 3 Maret 2024 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriattado Pandidian Nabadia Tudak Danak Torop ni Dakdanak Namanjalo Pandidian Nabadia 2 halak bawa Mambahen Bando Dohot Bros Sian Kain Rabu 6 Maret 2024 pukul 10.04 WIB Maringanan di ruang Timotius di Patupado kegiatan Mambahen Bando Dohot Bros Sian Kain di Patupa Seksi Parupuan Huria HKBP Rawamangun. Seksi Parupuan Huria mengundang ruas parupuan asa mandohoti acarai dohot biaya Rp25.000 jala mandapot sada bando sada bros dohot snack. Aka ina nanaing mandohoti asa mendaftar tu sekretaris SPH Elfrida Simbolon paling lambat tanggal 5 Maret 2024 pukul 20 WIB. Pendaftaran guru sekolah minggu. Gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan baru guru sekolah minggu. Pendaftaran ulang dibuka mulai minggu 31 Maret 2024. Dohot syarat boi dijaha di harotas tikting. Ruas nanaing gabe guru sekolah minggu boi ma di pasahat parmohonanna tukator sekretariat Huriatta. Marsi dalangan pandita dohot ruas. Mulai minggu sadarion 3 Maret 2024 simpul parmingguan pandita liturgis dohot panjatikting marsi jalangan dohot ruas di Jolo Pitui Garejeta. Titing naing marbagas tikting parjolo sada naing manjalo pasu-pasu parbogasan Marion Irwan Haolanan Hutagalung ruas ni HKBP Rawamangun Wek Rawamangun Sada anak ni Amata Febert Hotma Hutagalung tubuh ni Inata Bintang Roslina Herawati Buru Panjaitan Dahinan Dohot Orwana Elizabeth Jessica Hosana Liga Buru Panjaitan
ruasnya KPP Rawamangun wek khusus, boru ni amata Suryadi Liga, tubuh ni inata Yeni Irawan, pamasu masuon hari Sabtu 10 Maret 2024 pukul siawip di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Glory Diki Sitopul, ruas ni HKBP Resort Simpang Padang Duri, anak ni amata Edison Cornel Bungaran Sitopul, tubuh ni nata Marta Boru Pangaribuan, Dohot Orwana. Hani Mega Reta Boru Napitupulu, ruas ni HKBP Rawamangun wek Penggilingan, boru ni amata Pargaulan Napitupulu, tubuh ni nata Rosemary Frince Marbun Boru Sirait. Marubun Boru Sirait. Pamasu-masuon hari Sabtu 23 Maret 2024 di gereja KPP Resort Simpang Padang Duri. Tikting Paduahon, sada. Naing manjalo pasu-pasu parbogasan ma Salomo Agus Tambunan, ruas ni KPP Rawamangun wik Kampung Ambon, anak ni amata Insinyur Hotdin Tambunan, tubuh ninata Dahlia Megawati Boru Pardede BSC, Dohot Orwana. Julia Elvi Prada Boru Sianturi, ruas ni HKBP Resort Taman Mini, boru ni amata Manigor Sianturi, tubuh ni inata Tiur Boru Pardosi SPD. Pamasu-masuan hari Sabtu sia Maret 2024 di gereja HKBP Resort Taman Mini, Jakarta Timur. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbogasan ma David Reynaldo Andreas Simanjuntak, ruasnya HKBP Rawamangun wik Kampung Ambon, anak ni amata Situa Sultan Halomoan Simanjuntak, tubuh ni inata Marta Agustina Farida Borusiahaan, Dohot Orwana. Elva Vera Nova Panjaitan, ruas ni HKBP Tanjung Orawa, boru ni amata Panjaitan, tubuh ni inata Rosmawati Boru Simamora. Pamasu-masuan hari Sabtu sia Maret 2024 pukul 8.30 di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatta ma nama masu-masu nasida gabe ruas na denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhatta. Namonding, sada. Di hari Minggu 25 Februari 2024 nunga jumolomonding sahalak ina Hotmaida Boru Dolok Saribu umur 68 tahun. Hina baluhon ni amata Darsono Simamora, alamat Jalan Rambutan Blok Q4 nomor 33, Taman Pulau Indah Penggilingan, Jakarta Timur wik Penggilingan. Tudian hari Selasa 27 Februari 2024 di TPU Pondok Kelapa. 2. Nah di hari Kamis 20 Februari 2024 nunga jumolomonding sahalak ina Tio Delima Boru Huta Barat umur 85 tahun, tinading di amata Situa Alboin Malau Nahinan, alamat Jalan Tuparef nomor 20 RT 3 RW 9 Polomas, Jakarta Timur. Tudian hari Sabtu 2 Maret 2024 di TPU Pondok Rangon. Tuhattama namangalehon gogo dohot pangapulion di keluargana tininggalhon. Pelean dohot akar udut ni buat tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka si patu paota bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriatta minggu sadarion.
dameni debatan nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amuna kadamang dohot dainang selamat hari Minggu madita saluna. Berita nauli hatan debata pasuk-suk las nerohata di mana tersurat di Psalmen 10 sia ayat 2 rodi 15 songonoma hatana sun denggaddo patik ni Jahoba tau si pasabam roha sitong do panidangyon ni Jahoba ipabisuk do natubuk marroha tigordo patik ni Jahoba akka si palas roha pitado patik ni Jahoba dipatiur do parnidan pita ni parsobaw tu Jahoba do nahot toktong hasitungat do akka uhum ni Jahoba tigordo sudina umarga do akai siya mas doho siya siri palaki nagudak situtu tumonggi do akai siya sitwa niluba doho tangguli naposope dapotan si paingot do hinorhon ni gudang do upani na mga raduti akai tungi se mau boto akka haliluon say sama doho dosa akka nasohu boto palua mahuhut na posom siyan akka hagidjangon ni roha asaunang au dirajai disipe asalias jalabotor au siyan pangalaw siyon nagudangi ope sai lomo maroham dia kahata ni pamangaki doho di pakatayon ni rohaki tujulu ni wahim ali Jahoba partano batuaku dohot siluluhon au ima sahata Uriani tuhata malulupulop tordita dipataruh hita tu minggu okuli sadarion minggu na majuhon asa say toktong mangaranapi matata topak Jahoba natuk mangurubi hita disudi akka si pikiran disudi akka natadupi las niroha arsakpe rodi kabuban nabui mardoduhi parngulota aharo nataranapi laos ima temani minggutta ima mangaraduti patik ni Jahoba ala sun dengganna patik ni Jahoba firman Tuhan itu sempurna hamunak kadamang dohot dainang mulo didok di hatabah taksun dengganna lapatan nadakya terbatas hadengganon ni patik ni Jahoba dang tarukur sian manang ahape alat ukur nadong dihita songoni masud dengganna patik ni Jahoba si radutatta jala si ulahonota asatung mardohar dumenggan umuli
sadok perdalan ni ngoluta di tonga-tonga ni hasianganon. Molo merdalak kita di mobil di dalan. Tentu warong kondisi akar rambu-rambu lalu lintas. Naikon siatu sata jala siulah honota asa denggam merdalan. Tiur nang perdalanan dau nang akka parmarahan. Ay molo adong pangatusyon na berbeda. Isaran ni lampu hijau merdalan. Tentu aku minasodenggan merdalan akka transportasi buido gabe mabuan akka parmaran meredupun akka dongan nas. Iban na molo lampu kuning waspada hati-hati tungi lampu merah matoho ma asabuy tong na asing berdalan dengan di pertikian. Akan nahot diaturan dada holat dirina na maduma na salamat alay do nang mabuka pertikian tudongan na nahumaliyang asa sonang ngoluna daw siya nakaparmaraan jalawli mardalat saluhuna ng akka paranguluta. Maka hidup dengan teratur pasti jauh lebih baik dibandingkan dengan hidup tanpa aturan. Alani menuju debatahi tasonari hamwak kadamang dohot dainang makanguluhon paurat tubaga sarohata sudeng gaddo patik ni Jahuba lapatan nadang adong akanahurang molo taulahon patik ni Tuhata lumubi hatam. Adong gosipata si geok-geok na madjaha patik ni Tuhata nang kakaparjami taupe. Isarana molo tunga pala sotsok tubaga sarohata songon natadok ma amen puji Tuhan cocok butuau hatan debata sadaryo. Alay molo songon na suga tubaga sarohata hatan idahuba do akapatina olo do tadokon tuy mana dui rekop anggotua udang pas. Dungi gabe tadok mas seolah-olah perbagian ni hatan debata melo sosok turu hatta tu hitamai. Alai melo posi hata di Jahuba paingoton hita olo do tadok dak tua udah ada konyon tua pala dong aku datang kaki dui doh namarede misalnya tu perlu gusa dan durai Yesui suara sopran dui dak tuawi dua lahan dui gabe sadar menang naso sadar tapa bahir-bahir mahatani Jahuba tapa bahir-bahir mapatik itu hatta ne dia tuau ne dia tu halakan alayang go hatani Jahuba do patik na sadaryo madok sudeng gaddo patik ni Jahuba molo taulahoni di bagasar roha mauliate tu hatta hamunak kadamang dohot dainang tauka majolo satoken bibil tabi na tersurat di Hebrew biddu 12 ayat 10 sada. Ibrani pasal 12 ayat 11. Rakmahita zolo madzaha. Lihat ma ala lumayan dupe ng babuan bibil dalay ma tampak lain ni live streaming on tanga pala si sudi behita mabuan akka bibilta
Alayang ko kamata inata na tua-tua dabuah mak asa melo dibereng anak kota do dibereng pahuputa mamaku opungku tetap bawa Alkitab ujungnya kayak bedoh barang nasida nak perong tersurat misalnya isi lay tetap say dabuan nang kabibil tay di bagas zoro ni Tuhan pamit cangon danglas ni rohai hilalaon dia kan apa bahir-bahir hatan debata napa bahir-bahir pati ngai danglas ni rohai di do hilalaon arsa dui alai moloduk salpui di parbue hodo hati goran di bahani ko zakonot tado sa sitong nga sude hatan debata manang na bentuk picak-picak pe manang bentuk sipaingo pe manang na apul-apul pe molo tazaloi di bagasar roha mauliate gabi botot tado di pudian dari tung hati goran do pati ngi Jahoba nama makulingi ta alanido hamwak kadamang na parzolo disunggul naking diayat walui lau marhua do pati ngi Jahoba dohot hatan parzolo idok pasabam roha out sura dangadong hatan debata tazalo tiki marukil hita tak sabam rohata tak sanggup pita mazalo keda out sura dang sabam rohata alani hatan debata tu padak sanggup pita merenida dongan misalnya na berhasil HP anak kota dang dupe Yesui anak kunni tetangka hatop-hatop laku boruna HP boruta sona lumiling tak sabam rohata alai marojah tuhatan debata di pasabam hatairo rohata ganu menyukakan hati kita sehingga kita mampu bersyukur menerima menyambut diri kita apa ada imana parzulu molo sudeng gaddo hatan Jahoba laus ido parzulu pasabam rohata madalani akka ari-ari ni ngodutta molodak pitro say sudi dioloi Tuhan Jahoba akka nata pangido akka nata parsita-sitahon alai hatani tu hatta doho akka pati naima pasabam rohata menerima keadaan menerima diri kita penuh sukacita babua marsogot taduan alusan di debata sudi nata persita nata pangido ditiki halehetan ma hobar tu lomoni roha hamunak kadamang doh dainang paduahon molo sudenggan pati ngi Jahoba sempurna firman Allah lau marhua me muse jakonota tajaham muse ayat sia disidok di gordo pati ngi Jahoba akasi palas roha tengah palas si palas roha berbentuk amplop maksudna yan si patah hamyak kapan di tahun doho situon kay lihat si palas roha minna ulo gabi orientasina akamplop lay si patah margay iba madokon tang liham yang pelok may boto hamu do maddo hape isinay do alay da nga palay sa sitong ka anggo pala nama ben las rohata ikon hatanay do ikop patik ni Jahoba do anggo si palas roha ay pitaro patik ni Jahoba di patiur dohot akka perdalanata merhite-hite patik ni Jahoba las rohata di patiur nang akka perdalanata tatuk solas rohata godung tiur pernidata tiur nang perengulot alani do patik ni Jahobaon hamunak kadamang doh dainang
Dada holam manugihon hita persea tu debata atik peina balga alai kon huhut do dibentuk didesain patik ngituhani nang sadok pernguluta marujahan tulomo di roha ngasomal tabigi pestal mes 110 sia ayat 105 hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalam disulu hatai dungi gebetur manang paradalan dada hola center manang na arus distrik sulu-sulu dihita ala yang gona rumikot hamu akada mang doh dainang hatai misalnya ada orang sotadok sudah honota disulu zo merhiti-hiti hatai cocok ko manang dah ada orang sotadok hatata tu tetangga doh tudung hatta disulu zo merhiti-hiti hatai mangapuli bana don manang nadang ada orang sotabain sikap tamarado ponak kadongan tapak kejo hatan debata manulu marsulu laho mangapuli dui manang dang manang nagabi manugai dui turohani dongan do lan akka as hamunak kadamang do dainang di 2 Timotius bidu tolu ayat 10 do 10 pitu sajok doa disungguli taringot tu fungsi firman Allah 2 Timotius tulu ayat 10 adong opat fungsi firman Allah dalam kehidupan kita di hata-hata idok ainasa surati sini haton ni debatado perzulu fungsina hasea memudai mengajar. Jadi kalau kita membaca firman Tuhan, firman atau Tuhan itu sedang mengajar kita dan kita sedang diajar oleh Tuhan. Ada di situ proses belajar mengajar. Ada di situ proses Tuhan sedang mengajar kita dan kita sedang menerima pengajaran dari Tuhan. Dung diajari hita paduahon ima dipicang. Ikonolo hita mazalo aha picang-picang ide batatu hita. Molo dipabahir do hatai dang olo hita dipicang dang mernidok hatai. Hatan itu hatatu tu hita. Aibuasa dipicang tetu asa unang tatorut do merdalan atik tungadong disiakkan naso lo menirohan debata mulai pitang amado ina natoras akan nakonna nang ditatap inongga do amungai do molo terus anak ko merdalan dang dipaingot salaman do mangalaka dung dipitang didok mamuse pauli-ulihon di pauli manugunugu tunadinggan jala paopat tu manugunugu di bagasan hati. Naopati ganup tazahatan debata ikut berlangsung lusi proses Tuhan sedang mengajar kita diajar. Paduahon pada saat tazahatan debata nang ditik kita bagi akajamita ikon hatairo mamicang hita. Atik tung nang wadong si paturiota. Silak kahonot na duminggan marujahat tulomoni rohana. Dungi pauli-ulihon asalam sikop asalam uli jala paupaton manugunugu di bagasan hati gorang. Jala hapatianna gabi hobas kita tunasa ulaun dadingkan. Hamunak kadamang doh naidang napatuluhon molo tajakkon patik dot hatan debata nasudeng gani taida majo songo dia margana songo dia mau badi dok sudeng gan di ayat 10 sada didok disi
Umar gado akai sian mas dohot sia siri palak tumonggi do akai sian situa niluba dohot tangguli pati ngi jahubai dohot sude hatan debatata Umar gadoi siam mas dohot siri palaki jala tu monggi sia situa ngiluba dohot tangguli anggo tahilalanian daini situa ngilubaon nak suadong di sigula luar biasa tong gini ay malu situa ngiluba na sumarsapur doho gula tang rolanok tu si alay malu situa ngiluba na orisinil songoni tongkina nak suadong disapur tu si gula dang rolanok tu si dang rorong itu si alani tonggina alani alah kadidok kodepe sian sari intini tangguli ima tangguli artinya madu itu pun sudah sangat manis dan ori tidak mau didatangi oleh lalat. Tapi inti yang lebih manis dari situ lagi ima tangguli. Umar gado patik ni jahuba, Umar gado hatani jahuba, sian nasa saluhu nai. Hamunak kadamang doa kainat tamul na Umar gadi pahamunan wang dia mah. Anggama do salah satu na Umar gadi hamu di pamatak taum majorupani ima akakalung munai. Pasti do dijagai dengan dipapea dengan asa suatu dibuat karena itu berharga kita jaga. Bahkan si pata IBP mulut tersonarong cicin liba tersonak aku do tangan liba rupanila ni titino gari perhiasan nata pakai ngasongoni argana hita mengaramoti mengareduton sotong mago, sotong dibuat diba, sotong ditakojolma, lambehama hatani debata. Pati ni jahuba, nau marga, sian nau marga di perngulutta di Ganup. Ibad dohyai dokon Agustinus seorang tokoh gereja, kasitong Agustinuson sahalak perjahatian tu ibanah wakadamang do dainang. Alay di pardalan ni nguluna di berengi mana ma buhi ni jahuba na say payday na tagad di ulahu ni mana na zahat say di berengi mana buhi ni Tuhani tiki di ulahu ni mana ulau naso dengkan ido pertobatan ni Agustinuson seorang tokoh gereja bapak gereja. Karena dia mengatakan songonna di Mazmuri langitodo saluhuna mata ni jahuba peidaida au manangaha pehula dang adok kapenanggo sade penelias siap panatapan ni jahuba dungi gabe diulahu ni mana ma hatai sahat tu nama kanguluhon sahat tu nama melehon dirina gabe pangula di bagas zoron debata dan di pudian nyari taboto sada tokoh gereja bapak gereja yang sangat berpengaruh dalam arus reformasi gereja. Autsura soolo pangula na dikanai mangoloi na idok ni Tuhan Yesus misalnya baima aiki itu tong tidak akan pernah ada mujizat. Alay nang pesirana maralo tu bagasar rohana, alay ubal gadotong pos ni rohana, pabuana adong si patupaw ni Jesus, molo disuruh na sida, mangusehon aek tutongi. Tanda-tanda mujizat tidak akan pernah terjadi
kalau pelayan di kana itu tidak melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Alayala dioloi, saut madi ida, dadda halongan na balga, marhiti-hiti na muba, aik, gabi ang. So ni do hita hamwak kadamang dingulut taon, marhiti-hiti hatan Jahuba, marhiti-hiti patik na nasuding gani mulutaulahon, soy nama sudah ma. Dungidok kontong sada tokoh gereja marguar mudi warna hatan debata tudus may tersong sada permen tudus ada dang permen maksudna bobon molo tabay nito pa mangata say matua taburo pakilalata sudah tahilala berwarna asing ginagabetono pangabas taon alay umuli tumabo tumonggi ng hatata. Iban na mula rong halak na mga lang permen biasa na hatanyo petrokontrolo dohot dengan lubi siyan na patut dalon na dito nga tongan ita. Umarga hatay dohot pating idebata siya sere palaki siya mas ang gununggo mas niyan ngatok tibo karak niyon alay meridok ko sere palaki mas murni yang sangat murni umarga siya rin hata ni jauh melutabu kay detah mo kadamang nomor 25 ayat sada tabuka mo stokin hatamiya letuhaku artana margay. Artana margay. Mauliata itu hata mula sa dibasa-basa o debatare pe dihitan waing akatabang muna. Aka sawi muna. Aka kontrakan muna. Aka deposito muna di pasu-pasu Tuhan. Alay unang lupa hita. Arong ko penadao umarga. Siya ni imahatani jauh. Say paiyad di rohaku unang sohutiopi. Molosobe sitiopan hata na badiyai aha mahuzahan ni habor. Nakpenang somal edeon aletok tadeho mazolo maruzahat wa sa pulusadai umarga hatan debata siya siri palaki tumonggi siya situa ngiluba dohot tangkuli pamajuamang. Pahusar-husar sa sitong atik marede hita songoni puro tunggay bilam tahilala memang ahab itu tu situpan molo sorong behata ni bata nagudaya nga doon ang akanamora molo soy pakke ng hamuran noon do anak kon na matsuasayhon ido ibe na tang
sudah pula lana mengulu namang. Dang mararti hulala ngulukon. Hirana so marguna do dietong dohot akartan. Alay meludung di sisu di sikop na dong di bana. Dungi berzum se do anak konna. Sikola minggu do puna marede ede. Angahirane di bagun wagi jakula lamang tuaeng inarupan. Ala sikop diralay bana di si narikot di ngulu. Alay di sitong narumikot siya narumikot imahatani. Molotiki di hutan nami. Rosa da ama doho ina marsahit pahopuna mangnanak konna. Say tangis molo dibereng ubaton trauma ibana. Nakso di pangan depe hola dibereng paubaton nga mangangguhi pahopunaon. Alay mo na holong gorohan ya monga doho opunga idok matu hinatana haru pokal bebene doho pamangan nai. Orang tua berani mamokal pamangan ni anak kona doho paupuna asa masuk obaton. Lo sokoni tangis satokin ay di partangis nai masuk mau obati berinteraksi ma doho obati di kitang sibana masuk laos ima par balum. Berani do pehita kamang doho inang di tonga-tonga di zaman digitalon. Mamokal pamangannya nak kotai marmemehon hatan di mata na marga. Manang nang tadok go, jangan lama, tidak usahlah dipaksa nanti tersinggung dia, atau nanti sakit hati dia. Alam nama jaga perasaan satu kinon, HP dah ngapala pada gatun itu. Kamu nak kada mang doh dari dang tabigi manjus misera nari tong Bukit Deta. Nah tong kira sarupa dohoti nomor 272. Tong kota buan bibilta te do Bukit Deta te. Anggo soibuan Naomi bibilda dang minoto beisi dohono non teladan mabuat bibil di tonga ni gereja te. Bukit de nomor 272. Sia sude parulian na arga. Sia sude parulian na arga. Sada huboto hutiop. Gudang gua ka parulian. Gudang gua ka na marga dehita. Alaya dok sada sia saluhu dehi idok paredeon na hutiop toktong. Yesus Tuhaku hor artana arga. Na mengatasi sudena atong na mengatasi anggo hepek taidang boya tasa sude maningaha ate pegudang na boy diatasi tapi tidak mampu mengatasi segala sesuatu alai hatan debatai do na mengatasi sudena atong dibahani takup Tuhanmu tung tiop hatana say pangasahom ma baga tong maju taide hosalai te puhut tapaurat tu bagasan rohat tabi sian sudi parulian na arga sada hubuto hutiop totong Yesus Tuhaku ho arta na arga na mangatasi sudina atong takut Tuhan utong tiop hatana say
Mauliati jala puji-pujian marohanami di holi Tuhan. Naung mamakulingi jala mamornohi roha ate-ate nami di perminggon nami manugo ni arion. Pabuas sudeng gando patikmu, sudeng gando patikmu nang hatam. Firman Tuhan sempurna di dalam kehidupan kami. Tangadong HP sian hatami, sian patikmi, si pasisyon nami, alay luhuk nai, manugu-nugu hami do, mangazari hami, mamitang, pauliulihon, manugiho kami, tuhatigoran, marujahat tuhatam tabadiyay. Lasrohan nami Tuhan mulo dia puliho hami marhiti-hiti hatam. Alay juparo picak-picang sian ho marhite-hite hatam disipe ikolas dunian rohanami. Ala disungguli di paingot to hami sotung naung manibilak kanami. Gabi humusor hami morot muse madupak kubohin hami tuho. Gano puzaha hami hubigi hami patikmu doho hatam. Naing hupauli-uli hami sa luhut parangulon nami, pagkatayon nami, parangyan nami, pabenan nami. Jalaganop hutangiho kami patikmu hatam na badiyai. Ikon lam hupasomal-somal hami do magkanguluhon hatigoran marujahat tuhatam. Ali Tuhan say pasabam marohan nami ganup marsada-sada. Uzu hutangiho kami patikmu rudi sudi hatam nabadiyai. Asa sabam rohanami di pernguluonon mulutungadong akan suhar tu bagasar roha bui gabi sabam rohana mulutungadong akka pangidoan sita-sita naso haru hidahami di pemerhita si malolong nami gabi sabam rohanami laho pay may mahota. Mulugoda nga kaulaon na borat na duk di kator di balian di ngulus si ganupari. Gabi sabam rohanami mulo hutangyo kami pati mudohot hatam. Manang tupa mulo adong dongan nami na mabain sugu rohanami. Manang nagabi digitihi ate-ate nami. Alay merhiti-hiti pati mudo atam. Gabi sabam rohanami mengarajai diri nami. Sopola ikon mamalotson nakanahurangi maradupo nakadongan nami. Ali Tuhan tigordo patimu, tigordo hatam. Dangadong heanang gusadepe nalipi sian hatam doho pati mi Tuhan. Di bahini molo hutangiho kami hatam rudi akapatikmu nasudeng gani dangadong disiali Tuhan naso menegiho kami tunaduminggan di perngulus di ganupa alai luas mahami marsulu rohanami marhiti-hiti patikmu doh hatami asa gabi bui nang tigor parangulon nami, panggulmito ningulo nami. Akka yanakon nami, akka pahopu, akka karyawan, narap dohot nami, yaka ulaon do namaragam. Ali Tuhan, suan bagas ng turuhan nami, umarga, patik do hatami, siya mas, siya siri palaki, atik penunga arga mas akasiri palaki nadong dihami. Dohot akaugasan na asing na arga upatiup-tiup pami. Alay adong gupeda sada na daw umarga siya ni imahatam. Nabuy mangatasi sa luhut na sudi panggulmiton ni parmulon namin. Tumonggi doi sian situa ngiluba.
bahkan sian tangguli natumonggi siya situak ngilubay daw tumonggi dope hatam molo huzakok kami jala ulaw kami tutu boy do hatami marumang picak-picang paingot tuhami dabuy tong ditiki huzahahami hubigihami hatam marsa rohanami satok kini ala ditugu-tugu horo hay marhiti hatam molo say hulahok kami di pudian nyari boton nami matung hati gorado hatam nasun bedia nasun denggan lahu manogihok kami mengarajai saluhut na parangulon nami dingulus dengan upah lubobi tuaka sudut na poso sudut na mangihut dulidul na merbezu nang akapahopu doh mahami Tuhan mamokal pamangan na sida di bagasan holong marmemehon hatam na margay di bagasan ulun asa ditiki magudang na sida musay haduan dihilala madok mauliati bana tua munga tuinunga tua punga bahwa nunga di parmemehon nau marga sian nau marga di mahatam na badiai di tonga-tonga ni mula mahami anu nali Tuhan marujah tuhatam na badiai mahami madalani akka ari-ari ni nami siganupa asa gabe halomwan ni roham saluhu na ngulo nami saluhu na pabanan nami dohot akka ulaw nami siapa ari asi maroham ali Tuhan sailehon nang apul-apul di ruas ni hurian keluarga tinaring ni inang Hotmaida buruduluk 1000 inang Simamora songoni tinaring ni ina nami Tio de Lima Boruhuta Barat keluarga situa Manalu Nahitan sa dibagasan apul-apul na siyakoy na sida zala sa toktong hatam pati mututong na marga mangingat ton sa luhu na panggulmiton ni nguluna di tonga-tongan keluarga urupi na sida Tuhan sudi keluarga tinadikon na zala mga pusi ilu-ilu sa simalolong na sida lumubi madopak kon nguluna tubuhim natuk paluahon na sida sian ragam ni akka buban dohot ilu-ilu di tonga-tonga ni keluar songoni makaruas ni huriam na tongod dirawat di rumah sakit huzuhon hami warna sidali Tuhan tuzulum situa emha nenggulan manipan simbarmata Nyonya Puka Huta Barat Berutambunan Samuel Esra Sitorus Evangelis Marsius Yahan Ferry Gustaf Taruli Panggabean Pramos Tambunan Nyonya Pasaribu Borsitungkir Nyonya Huta Gaul Berliana Simanjuntak Jericho Sihombing Berra Hanston Batubara doh natongon pemulihan di tongani bagas nabi apeho matangamu naguk huasui dogok hamalumon laho mangenet sahiti sa pabatang nasida asa di bagasan minggu na pinarbediamon di hilala nasida narodo ho Tuhan manopo nasida makaol nasida di purman nasida uhud mga bulok ko sahit siya pamatang alay lumubi mamar si hoho di hapor siyaon bahwa hodo mual ni nasa hamalumon di sadok paranggulon nasi. Hami Tuhan adong bedo akka nasostod di rohanami pikiran nami asiroham say homatoktong mengalusi akatangyang Panginoon nami. Dala pahipas nami Tuhan madalen yakka ari-ari ni puro nami. Mauliati di ho tangihod zaloloy mapanginoon nami. Ala asidohot tolong ni roham marhite-hite Jesus Kristus Tuhan namin. Amen.
Marede mahita huhut tapasahat piliata. Ayat na mangihut las jong mahita. Yang
debatah amanami na di banua gidjang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliyud. Kupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaw melitonga-tonga ni huriam. Dohot di portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gidjang, say pinarbedi amakuarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang. Lehom matuham sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami sian pangab. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homa damena tu todim.